Ceantas na gnéithe tíreolaíochta is áile ná Aibhneacha. An abhainn is fuide atá againn in éireann ná an talún. Tosaíonn an talún is sléibhte I gcunta cabháin agus imíonn si go dtí an áirige I gcunta an chláir. Aibhneacha eile a bhfuil cáil agus clú ag baint leo ná an Amazon sa bhreá síl, áit a bhfuil flóra agus fána speisialta ann. Agus níl na Éigipte, áit tógú na pyramidí mar gheall ceap muintir na háite go raibh an abhainn seo chomh speisialta. Tosaíonn an abhainn áit a bhfuil talamh ard nós sna sléibhte, agus an tanam a chuirnt muid ar náit seo ná an fhionse. An sin, nuair atá cursa na habhainn críochnatha, téann an abhainn isteach san áirige, agus béal na habhainn a chuirnt muid ar an náit seo. A cad a tharlaíonn go chursa an abhainn idir an dá líon? Well, tá trí céimeanna I gceist maidir le Aibhneacha. An chéad céim ná céim na hóige nuair atá an abhainn an óg agus I tosú amach ón fhionse. Tá muid fós ar talamh ard na sléibhte agus tá creime I gceist. Séad is creime an ná nuair a ithin an abhainn isteach sa talamh de réir mar a théann an abhainn ar aghaidh. Feicfidh tú an seo sa léireoid go bhfuil an abhainn ag ithe isteach sa talamh agus go bhfuil an abhainn ag íslú isteach idir na sléibhte. Tar éis na mílte bliana feicfidh tú go bhfuil an abhainn ar nós v idir na sléibhte agus v-ghleann a chuirnt muid ar seo. Tá sé seo le feiceáil fud fad na tíre in éireann agus go háirithe I sléibhte áit ó bhfuil na Aibhneacha an óg. Sampla amháin ná an lithe I gcunta Cilmhainteáin. Gné eile a eictear go minic san fhís óg ná asanna. Agus tosaíonn asanna áiteanna a bhfuil cloch crua agus cloch bog sa talamh. De réir mar a théann an abhainn ar aghaidh, ithin sé isteach sa cloch bog agus tarlaíonn creime. Tar éis na mílte bliana, titan an abhainn ón cloch crua go dtí an cloch bog, agus tá an abhainn inis ag íslú ach ag rátaí difriúla. De réir a chéile tar éis na mílte bliana, ní hamháin go bhfuil an abhainn ag déanamh creime ar an cloch bog ach tá sé déanamh creime ar an cloch crua taobh thiar, agus tosaíonn snámh. Séir de snámh ann ná lochaín beag ag bun na heasa áit a bhfuil clocha géire donséireacha. Mar gheall ar sin, bíonn sé tharbheith donséireach a bheith ag snámh sa snámh. Sampla amháin go theas ná Niagara Falls sna Stáit Aontaithe America agus Canada. Roinneann an gcathaoir seo an as. An dara céim is saol na habhainn ná céim na habaíochta. Níl muid in talamh ard níos mó agus tá an talamh a fáil níos cotharmaí, mar gheall ar sin tá spás ag an abhainn boga timpeall an clocha bog. Mar gheall go bhfuil an abhainn inis ag lúbú timpeall an cloch bog, tá lúba I gceist, agus is iad sin lúba na gnéithe is cotíonnta a bhainint le céim na habaíochta. Ar taobh amuigh na lúbaí tá creime fós ag tarlú agus tá an abhainn ag isteach ar an talamh ar an taobh amá, ag chur cruth níos mó ar na lúbaí. Ach ag an am céine tá sil-leagan ag tarlú ar an taobh istigh, agus is é sin ná nuair a phiochann an abhainn suas clocha agus cuireann an abhainn na clocha sin síos in átaí eile ar nós an taobh istigh sna lúbaí seo. Tá go leor lúbaí le feiceáil san Amazon I céim na habaíochta. An tríú céim agus an céim deireanach a bhainint le saol na Aibhneacha ná céim na seaníise nuair atá an abhainn beag nach ré le golisteach san áirige. Tá creime ag tarlú go láidir an seo mar tá an abhainn ag ghearradh cursa níos éisce dhéana dó féin agus seachann sé na lúbaí. Idir an dálín tá sil-leagan láidir freisin mar chuireann an abhainn clocha isteach sna lúbaí ag stoppa cursa na habhainn agus fágtar lúbloch